Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 2 Fevriye. Nou demar sa bilten avek bann gran tit laktyalite. Konsey Nasyonal pour HIV SIDA pe aboli, sa i en desizyon ki Konsey Minis in pran dan son rankont yer avek bi pli byen servi bann resours gouvernman. Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki klasman Sesel dan dezyenm pozisyon lo lendeks Mo Ibrahim parmi bann pei Lafrik i montre ki gouvernans Sesel i lo bon semen. Avek logmantasyon dan bann ka sifilis dan pei, Minister Lasante i demann dimoun pour pran plis prekosyon e vin fer zot tes pour anpes sa bakteri propaze. Touzour dan nouvel tanto, de anbasader, enn ki'n pran son retret e en lot ki pou reprezant Sesel dan en lot pei, in rann en vizit Prezidan apremidi. Lotorite Sekirite Maritim in konmans met an fors trwa nouvo regilasyon ki konsern license ek idantifikasyon pour bann pti bato prive e komersyal ek revizyon bann fre. Nou kapab swiv bann detay aprezan. Konsey Nasyonal pour HIV SIDA pe aboli. Sa i en desizyon ki Konsey Minis in pran dan son rankont yer. Anfet, sa ti parmi plizyer desizyon ki Konsey Minis in diskite e pran desizyon lo la. Vis Prezidan Larepiblik Ahmed Afif e Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Polisi Margaret Moumou in zwenn medya ozordi pour prezant bann pwen e eksplik rezondet bann desizyon ki Konsey Minis ti pran yer e osi reponn kestyon lapres lo sa bann size ki konsern diferan minister. E sa pou kontinyen tou le semenn. Vis Prezidan Afif i dir menm si Konsey Nasyonal pour HIV SIDA pe aboli, HIV SIDA i reste en konsern lasante enportan pour pei ki pou kontinyen ganny pran ka avek par bann lazans anba Minister Lasante. Sa avek bi pli byen zer resours gouvernman. I enportan pour pep Seselwa konstate ki mannyer resours pei i ganny mete par rapor avek tou bann kalite menas lasante ki annan. Dan nou pei, nou annan menas non selman HIV, me par egzanp, ozordi ou annan ou 12% ou popilasyon ki pe soufer avek dyabet. 12% i reprezant apepre 12,000 dimoun. 17% ou popilasyon ki pe soufer avek tansyon. Ou annan lezot, ler ou met konbinasyon sa de problenm ansanm, i koz lezot problenm tel ki ronyon ki pa marse, ou bezwen fer dyaliz, kanser, i annan plizyer maladi ki relye avek diferan fleo lasante ki nou rankontre ozordi. E byensir, SIDA, parey mon'n dir, i en maladi ki konsernan li osi, me nou konstate ki dan pei i annan anviron 1000 dimoun ki soufer avek SIDA, ki nou'n detekte ofisyelman, e enkli bann ki petet pa'n vin devan, me selman nou krwar zot annan. Mwens ki 1%. Me ler ou pran lezot maladi, 12%, 17%, zot enportan, bann sif enportan. Me sa ki nou remarke se, pandan sa bann letan, depi ler SIDA ti vin en size tre, tre prominan lo latab Minister Lasante, in annan evolisyon. E sa letan, akoz i ti sitan en keksoz bokou dimoun pa ti konpran ki mannyer i propaze, nou pa ti ankor annan tou bann mekanizm an plas pour lager kont SIDA propaze. Gouvernman sa letan ti pran en desizyon pour etabli en konsey. E son louvraz sete pour kordin en pe bann zefor pour kontenir sa maladi. Me avek letan ki'n pase, sa ki nou'n vwar devlope, se in annan bann nouvo lankadreman legal ki'n ganny etabli, par egzanp, an 2013, ti annan Healthcare Agency, an 2015, ti annan Public Health Authority. Pa ti egziste dan sa letan, ti annan zis en Minister Lasante. E en zouti ki servi pour lager kont SIDA, sete en konsey. Me ozordi, ou trouv ou avek Public Health, ki li ozordi, se li ki fer tou bann tes lo SIDA. Ou annan CDCU, ki li ki donn tou bann tretman ki konsern SIDA. Tousala i tonm dan kad sa bann lenstitisyon. E zot pe fer en travay ekselan. Sa konsey, par kont, li, i annan, ki parey mon ti dir, bann sif, i pe sirvey 1000 dimoun apepre, 1% nou popilasyon. Me nou annan tou lezot maladi ki zot napa en konsey, pa akoz nou pa krwar i neseser, me parski i deza annan bann lorgann ki pe fer sa louvraz. Enkli SIDA. ti pe ganny fer par Public Health Authority, Healthcare Agency, se zot ki fer vin latizann, se zot ki donn sa bann latizann. E nou santi ozordi kot nou ete avek tou sa devlopman, tou sa konesans ki'n ganny anmennen dan sa lalit kont sida, i nepli neseser pour annan en konsey spesifik pour en maladi. Alor, mon ti a kontan remersye tou bann zofisye dan Minister Lasante, tou bann dimoun ki'n donn konsey, sa i enkli bann dimoun an deor, ki lo bann diferan board, ki'n vin devan pour ede. Zot zefor, nou'n apresye e nou pou kontinyen apresye. Menm ki nou pe tir sa konsey, Minister Lasante pou kontinyen koz avek zot. Pour nou travay ansanm pour fer sir ki sa lit kont non selman sida, me tou lezot fleo, i ganny anmennen dan fason kordinen, dan fason efikas, ki servi resours gouvernman byen. En lot lakonplisman Sesel lo klasman enternasyonal e rezyonal, i premye dan Lafrik lo lendeks persepsyon kont koripsyon e dezyenm lo lendeks Mo Ibrahim pour bon gouvernans. Vis Prezidan Afif i dir ki sa klasman lo lendeks Mo Ibrahim i montre ki gouvernans Sesel i lo bon semen. I dir par kont ki annan plis travay ki bezwen ganny fer pour redres bann defayans, sirtou dan lanvironnman fer biznes, kot Sesel in perdi pwen e fer li sorti dezyenm par deryer Moris dan larezyon. Mo Ibrahim Index i evalye bann pei Lafrik lo zot sistenm gouvernans. I annan kat kriter ki i regarde, sa i sekirite e respe pour lalwa, fason ki lazistis i ganny delivre, si i annan bann lenstitisyon an plas pour raport e lit kont koripsyon. Lot i partisipasyon bann diferan group dan pei dan desizyon ekonomik e sosyal. Trwazyenm kriter i lanvironnman fer biznes, enkli bann lenfrastriktir ki pou fasilit fer biznes. E katriyenm i devlopman imen ki vwar sistenm lasante, ledikasyon e sistenm ki an plas pour protez bann ki vilnerab e osi kwa ki sak pei pe fer pour protez son lanvironnman. Dan dernyen klasman Mo Ibrahim Index ki'n fer pour 2021, Sesel in sorti dezyenm dan 54 pei Lafrik avek 73.4% pwen. I par deryer Moris dan larezyon ki li in ganny 74.9, zis 1.5 an plis ki Sesel. Me selman dan sa kat kriter, trwa ladan nou par devan li. Sel kriter kot in pas par devan nou e in ganny 1.5 pwen par lao nou, se sa enn kot i konsern met an plas bann sistenm kot ou kapab fer biznes en pti pe pli vit, kot i annan lenfrastriktir ki fer biznes en pe pli vit. Se la kot nou, nou'n score 61.8%, li in score 71%. I en pti gin par devan nou, akoz nou, nou pa'n ariv sa. Petet dan sa bann kriter ki ler nou regarde, i annan pour fer avek bann lenfrastriktir ki nou annan an plas e ki degre zot ganny servi pour permet kominikasyon arive. Enn bann keksoz, par egzanp, ki se mouvman bato, mouvman avyon, mouvman lapos. E nou konnen ki pandan sa dernyen 2 an sirtou, vi ki in annan COVID, me nou annan en pti popilasyon, 100 000 dimoun. Priyorite pour bann mouvman, se te pa en pti popilasyon 100 000 dimoun, se kot ou annan 1 milyon dimoun, ou annan 900 milyon dimoun lo kontinan, priyorite in plis laba. So, trafik in bouz plis laba, dan letan kot napa bokou biznes. Nou, pa akoz nou lafot, me akoz nou ptipti, nou annan 100 000 dimoun, nou pa'n ganny otan mouvman e frekans ki nou ti kapab gannyen. Vis Prezidan Afif i dir ki i annan bann defayans ki fodre adrese, sirtou dan lanvironnman fer biznes pour ki Sesel i fer pli byen ankor. Annan lanrezistreman lakonpannyen, ki mannyer pour fer keksoz mars pli vit pour ganny permi, birokrasi ki egziste. Sa bann keksoz nou kapab fer pli byen. E mon annan gran konfyans ki pandan sa bann mwan, sa bann lannen ki vini, Sesel pou kontinyen fer pli byen. Pour fer remarke, Sesel in kontinyen fer progre sa trwa dernyen lannen dan sa klasman Mo Ibrahim Index. An 2019, i ti ganny 71.6 pwen. An 2020, 72.9 e 2021, 73.4. Sa ki Msye Afif i dir i en gran lakonplisman pour Sesel. Sa i en keksoz enportan pour nou. I montre pour dir sa gouvernman, kot i konsern performans, gouvernans, nou annan bann bon standar ki nou'n mete. Nou pa mal par konparezon ek Lafrik. Mo Ibrahim i get zis Lafrik. E Pour nou dezyenm parmi 54 pei, e nou dezyenm par zis 1.5 pwen, i pa move pandan sa pti gin peryod letan. Konsey Minis in osi aprouv en nouvo lagreman ant Sesel e Linyon Eropeen pour ki bann bato lapes ki pe flot paviyon Sesel i kapab lapes dan delo Mayotte ki pa ti'n ganny kouver dan bann lagreman avan. Vis Prezidan Afif i dir ki sa a permet annan pli bon sirveyans lo aktivite sa bann bato e osi anmenn serten benefis ekonomik pour pei. Gouvernman in santi, atraver bann diskisyon ki SFA in annan avek bann diferan lazans, avek Linyon Eropeen, ki nou kapab enkli osi Mayotte, i zis permet plis aktivite ekonomik, i permet plis kontrol, parey ou konnen, ler ou annan en lagreman, i kontrol plizyer keksoz otour sa lapes. Par egzanp, i kontrol konbyen zot devret peye pour antre, pour kapab lapes dan sa delo. I konsern, i kontrol, par egzanp, ki bann obligasyon rezyonal ki sa bann operater i tonm anba. Si nou annan en kota ki nou kapab lapes, menm ki zot pe lapes dan delo Mayotte, i tonm dan sa kota. Alor nou bezwen konnen kantite zot pe lapes. Zot bezwen kapab esanz lenformasyon. Pa akoz ou'n antre dan delo Mayotte, ou pa pou esanz lenformasyon lo ki kantite ou pe atrape, ki kalite lespes ou pe fer, eski ou pe travay selon tou bann mezir konservasyon ki'n ganny tonm dakor lo la. I annan lezot keksoz, par egzanp, bann bato i bezwen annan tou bann mwayen elektronik pour montre kote zot ete. So, ki benefis sa i anmennen? I annan en license fee ki'n mete ki 135 ero par tonn. E dek ki ou sinyen, ou bezwen pey en davans lo, si mon pa tronpe, 100 tonn, ou pey en davans ki vin 13 500 ero par bato. Alor, sa i anmenn reveni pour Sesel. Nou pa konnen kantite pwason zot pou lapes. Sa reveni ki pou anmennen dan kof gouvernman atraver sa, i baze lo kantite pwason ki zot atrape, me i 135 ero par tonn. En douzenn ka sifilis in detekte dan pei an Zanvye, savedir mwan pase. Minister Lasante in dekrir sa konman tre alarman. Lefet ki depi lannen pase, bann ka sa maladi in ogmant preski en sel kou. I pe demann dimoun pour pran plis prekosyon e vin devan pour fer zot tes pour anpes sa bakteri propaze. I annan serten zimaz ek leksplikasyon dan sa reportaz ki pou swiv ki kapab en pe enkonfortab pour serten. Sifilis, ki dan domenn medikal i koni konman disan sal, i en bakteri ki transmet ler en dimoun enfekte i fer bann aksyon seksyel san proteksyon. Ant lannen 2015 a 2021, Minister Lasante ti rikord trwa ka an mwayenn par lannen. Me depi lannen pase, sa in ogmante pour ariv 71 ka dan zis en lannen. Annefe, bann ka in entansifye depi ver Septanm lannen pase. E la ankor, konmansman sa lannen, zis Zanvye, en douzenn ka in rekorde. Ki nou war la, pandan sa 2022, nou war bann pasyan ki'n prezant avek sa ki nou dir premye staz sifilis, dezyenm staz sifilis, e pour le moman nou ganny zis en ka kot in dan trwazyenm staz sifilis. Premye staz sifilis, se ki zot prezant avek zis en boubou lo zot parti prive. E apre, lamazorite zot pe prezant dan sa ki nou apel dezyenm staz sifilis, kot zot pe prezant avek en rash ki'n fini pas, ariv dan lanmen, lo zot lekor e anba zot lipye. E apre, annan dimoun ki prezant avek zis sa en lezyon dan son labous. Sa, li sa trwazyenm staz ki kapab arive dan nenport ki staz sifilis, depandan lo kantite ki ou annan. E lamazorite fwa, i reprezant ler ou'n enfekte ek sifilis e ou pa'n trete pour en bon pe lannen. Me selman si ou annan ase viris, i kapab al dan laservel, i kapab al dan ou lizye, i kapab al dan diferan bann landrwa ki montre. Ler nou get kantite ka ki'n raporte, lamazorite ka in vin avek sentonm, ki pandan sa 15 an ki mon'n travay CDCU, nou pa ti war sa avan. Avan sa, wi, nou ti ramas en ka, de ka, me selman zis zot disan ki ti pozitiv, ti napa sentonm ki ti prezante avek. E la ou war pour dir zot pe prezante, ki montre ki tou sa bann lenfeksyon i nouvo pour sa lannen 2022. Pour lannen pase, dan sa 71 ka, 45 ti zonm e 26 fanm, parmi 10 etranze. E laz 15 a 39 an i group laz ki'n rikord pli o to lenfeksyon. Dan sa bann ka, preske trwa kar ti dekouver kot Unit Kontrol Maladi Transmisib, CDCU, e larestan dan bann lezot sant lasante lokal e prive. Dan sa 71 ka, i osi annan 44 ki'n fer tes HIV, kot ladan 13 in teste pozitiv pour HIV. Ankor dan sa 71 ka, nef ka i bann ka ki'n ganny transmet ant zonm ek zonm. Grand Anse Mahé, distrik ki'n rekord plis ka, wit an tou, swivi par Cascade avek sis ka. Sa bakteri in osi ganny detekte dan bann pti baba ki pe ne e osi parmi bann dimoun 60 an an montan, sirtou zonm. Minister Lasante in met an plas en nouvo stratezi pour ede konbat sa bakteri e pe demann korperasyon piblik pour donn lenformasyon. Testing strategy in sanze, nou pe fer rapid test prezan plis, nou pe fer li available dan plis landrwa. Kot olye pran de trwa semenn pour ganny rezilta, i kapab ganny rezilta sir plas e ou administre tretman there and then olye espere. Nou pe rod tou fason pour fer active contact tracing pour nou reach bann group ki pli a risk, ki nou konnen ki petet bann sexual practice i pli a risk, pour nou donn zot mesaz, pour nou ofer test avek zot, pour gete si zot bezwen pran tretman oubyen non. Apre nou pe regard fason pour nou realign nou bann servis avek bann dimoun ki nou konsidere konman pli a risk, par egzanp, bann commercial sex workers, bann zonm ki fer seks avek zonm, bann travayer migran, bann dimoun ki servi drog dan lavenn osi, bann dimoun at risk ki nou pe rod fason pour reach zot pli byen. Apre nou pe get nou progranm Prevention of Mother to Child Transmission, PMTCT, sa en progranm pour HIV, me nou pe fer li osi pour sifilis e lezot STI. E finalman, letan ou fer konsiltasyon avek ou healthcare worker, pa ezite donn kontak sa bann, ou dimoun ki ou kapab ganny kontak avek, pour nou kapab ofer servis pour zot. E si ou santi ou pa konfortab, then ou enform sa dimoun pour al rod swen kot sant lasante. E parfwa, letan nou war en dimoun ki annan sifilis, nou demann li son kontak, i annan ki pa konnen lekel, akoz i kapab pa demann dimoun son non. Malerezman pour dir, malere pour dir, oubyen i dir ou i pa anvi met sa dimoun dan problenm, oubyen i kanmi. Plizyer rezon i ganny donnen. Me nou, nou pa pe rod kontak sa dimoun pour nou aret li, pour nou pini li. Nou pe rod son kontak pour nou ofer li servis, ofer li sa opsyon pour li geri. Si en dimoun pa pare pour donn nou kontak, at least enform sa dimoun ki al kot ou sant lasante, al demande pour fer tes e ou a ganny ou tretman. E nou, nou pa raport avek ou personn, nou. Nou, lobzektif se pour donn ou tretman pour ou byen, pour pa kontinyen propaze. Pour redwir transmisyon sa bakteri, Minister Lasante pe ankouraz dimoun pour servi proteksyon ler ki zot annan bann relasyon seksyel e osi pour annan en sel partner. Sifilis i ganny trete avek antibiotik e bann ka ki pe detekte i bann dimoun ki'n vin devan. I enportan pour dir ki a nenport ki staz ki ou ete, i bon vin devan pour resevwar tretman. Akoz menm si ou pa pe war sentonm, ou kapab pe transmet ek lezot. Sirtou si ou annan bann boubou. E sa boubou ki kapab lo kolor, oubyen dan vazen, oubyen dan labous, ordinerman, i fek konmanse, i pa fer mal, en boubou ki ron, e apre i tant pour geri lo li menm. Me zis sa boubou geri, sa bakteri reste dan ou lekor e ou kapab kontinyen transmet. E li kontinyen miltipliye dan ou lekor, la i vin dezyenm faz, apre i antre dan faz latent. Latent, sa vedir dormant, oubyen quiescent. I dormant, quiescent, i pa pe manifeste avek sentonm, me selman i pe manz ou lekor par andan. Ki fer ki, si ou pa pran tretman pour ariv staz tertiary syphilis, in manz preske ta organ, akoz i manz an menm tan laservel, lezo, zwen, dan nennen, dan lizye, tou organ ki ou kapab mazinen, i manz par andan. E la ou kapab ganny konplikasyon, dimoun i mor avek sifilis. Dokter Gédéon in osi donn en mizazour lo progranm vaksinasyon kont COVID-19 pour bann zanfan aze 5 a 11 an, menm si Minister Lasante pa ankor kapab ganny statistik final lo konbyen zanfan ki'n pran sa vaksen dan pei. Dokter Gédéon in dir ki zot in aprann ki i annan en kanpanny pour dekouraz bann paran pour donn konsantman pour zot zanfan pran sa vaksen. Dapre nou kalkilasyon, nou ti fer available pour 4000 a 4500 zanfan. Me nou konnen pour dir sa i depann lo konsantman paran. Pandan ki nou ti pe fer kanpanny pour edik paran, pour donn lenformasyon, ti annan en kanpanny paralel ki pe kontinyen dayer, lo dekouraz paran pour donn konsantman zot zanfan pour pran vaksen. Pour nou, nou pa pou donn vaksen zanfan si napa konsantman paran, e nou pa pou fors li ositou. So, i volonter, i baze, nou pe ekspekte ki baze lo lenformasyon ki nou donnen, sa paran i kapab fer son desizyon enformen, konsantman. Me selman i vre ki nou ti a prefere nou annan en pli gran uptake. An se moman nou pe ganny bokou adilt pe vin devan, pe rod vaksen pour adilt, me nou napa ankor vaksen pour donn booster. Nou pe fer bann demars e nou pa ankor konnen kan nou ganny ankor vaksen. I annan en risk, nou pa konnen, nou pe swete ki nou community immunity i a last nou ase letan pour anpes en lot surge. Li petet pour bann manrmay akoz zot in donn li la koumsa avan ki i expire. In fact, en vaksen manufacture, i annan en shelf apepre 6 mwan. So, by the time in manufacture, in ganny ship, IVC, i ti'n deza pas apepre en mwan, sa ti an Desanm. So, Desanm ziska Avril, 5 mwan ki reste. So, nou esper ziska tan, ziska bann preparasyon, enport sereng, bann lezot materyo ki al avek. E manrmay ti dan vakans, e nou ti konmans ki manrmay retournen sorti dan vakans. So, i pa en vye vaksen, i en vaksen ki manufactured, fek ganny manufactured, e son shelf life i 6 mwan. E nou annan ankor sa window 3 mwan edmi ki reste. I pa ganny expire ki son lefe. Usually, nou pa pou konnen, be selman rekomandasyon son manufacturer i dir ou pour ganny son efficacy. I pa neseserman ki vin pwazon li, me son efficacy pour li trigger ou immune response i bezwen dan sa, dapre zot resers, dan sa, within sa window, son use by date. Nou kontinyen avek nouvel. Ozordi, Kamet Shirley in konmans lo apremidi akoz en manm ziri ti'n absante avek konsantman lakour. E la, i annan reprezantan lakonpannyen telekominikasyon Airtel ki'n prezant levidans an sa ki konsern serten nimero telefonn ki'n enplike dan sa ka e osi kontak ant sa bann nimero. I reste anviron senk temwen prosekisyon pour donn levidans dan sa ka, e sa i enkli reprezantan en lot lakonpannyen telekominikasyon, Cable and Wireless. Anbasader Jean-Claude Adrien, ki'n pran son retret, e nouvo O Komiser Sesel pour Lenn, Lalatiana Accouche, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan. Zot ti fer sa apremidi kot State House. Apre 44 an servis Sesel, Anbasader Jean-Claude Adrien i pran son retret e apremidi in rann en vizit kourtwazi Prezidan. Msye Adrien ti anbasader Abu Dhabi, UAE, pour Sesel pour 6 an e i pran son retret apre 42 an ki'n travay konman en diplomat. Msye Adrien pa'n donn nou en interview apre son vizit. Apard Msye Adrien, nouvo O Komiser Sesel pour Lenn, Lalatiana Accouche, ti osi rann en vizit Prezidan. Avan sa, Madanm Accouche ti anbasader Cuba pour Sesel pour 4 an. Pour al dan Lenn, definitivman en nouvo challenge, en nouvo pei, en nouvo orizon ki nou gete an tenan kont lyen istorik e sa vast kooperasyon ki nou annan avek Lenn. En nouvo keksoz pour amelyore ouswa aprofondi. Fini pare, savedir ou? Pare, zanmen ou pare, non? Akoz toultan ou rod en lenformasyon, ou rod en keksoz, i depan pour sak zour ki evennman i sanze, sitiasyon i sanze. Donk ou adapte lo sak sitiasyon toulezour. Madanm Accouche i ekspekte kit pei semenn prosenn. Nou fer en pti koreksyon, Madanm Accouche ti anbasader Sesel Cuba. Depi konmansman sa mwan, tou bato prive e komersyal ki mwens ki 10 met longer pou bezwen anrezistre avek Lotorite Sekirite Maritim, SMSA. Tou bann license maritim ki Lotorite Licensing ti donnen pou aprezan tonm anba responsabilite SMSA. Sa i vin apre ki trwa nouvo regilasyon konsernan license, fre ek idantifikasyon bann bato in vin an fors. Dan en konferans lapres, SMSA i dir ki legzersis lidantifikasyon sa bann bato pou konmans par rezyon. An se moman, i annan ant 300 a 400 bato prive e komersyal ki pe ganny servi dan lanmer Sesel. Avek nouvo regilasyon ki'n vin an fors depi le 1 Fevriye, tou bann license relye avek maritim ki ti avek Lotorite Licensing pe aprezan ganny administre par Lotorite Sekirite Maritim, SMSA. Dan sa regilasyon, propriyeter bann bato prive e komersyal ki mwens ki 10 met pe ganny ankouraze pour apros Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, pour konmans bann prosedir pour kapab anrezistre zot bato. Ki i mean idantifikasyon, e ki ou pou ganny identification number. Ou pou annan en sertifika ki zot pou gannyen, pour li, sa sertifika pou last 5 an. Avan ou ganny sa sertifika, ou pti bato, anba 10 met, pou bezwen ganny surveyed. So, sa bann bato pou ganny verifye son seaworthiness. And apre sa, ou pou bezwen annan en lasirans. Tou sa bann pti bato pou bezwen annan en lasirans. Bann propriyeter bato i annan en dele letan 6 mwan pour fer sa bann prosedir. Pour le moman, SMSA pe al konmans sa legzersis dan rezyon Les Mahé pour idantifye bann bato prive e komersyal e apre i pou bouz dan lezot rezyon. Dan sa legzersis, bann bato prive pou ganny idantifye avek let P devan e bato komersyal, si parey en hire craft, i pou annan sa let HC ki pou enprimen lo sa bato, oubyen SEZ, swivi par en nimero lanrezistreman. Sef Egzekitif SMSA, Kaptenn Joachim Valmont, i dir sa legzersis i pou permet sa lotorite kapab anmas serten lenformasyon pour annan serten kontrol o size sekirite lo lanmer. I annan en outcry deor pour dir pa tou bato, nou napa lenformasyon lo en bon pe bato ki pe fer aktivite. E enn spesifik, se jet ski, enn speedboat. Nou napa okenn lenformasyon, nou napa database. E aksidan in arive kot nou napa database, nou napa record lo sa bann dimoun. E la, tou prezan, tou sa bann pti bato anba 10 met pou definitivman ganny idantifye pour SMSA kapab gard en record, par egzanp, si en aksidan i arive, nou kapab trace back, gete pour ki sa bato, lekel ki ti pe anmenn sa bato. E pour zot prop dibyen, akoz zot servi zot bato, zot ale, parfwa aksidan i kapab arive. E la, ou ganny kouver, si ou annan lasirans, ou ganny kouver, e ler ou pe sorti, nou konnen pour dir tel dimoun ki lo tel bato, akoz parey ou konnen, letan vann swet, nou rankontre en kantite lensidan, parey bato perdi, ensidswit. Dan nouvo regilasyon, apard anrezistre bato pour li kapab ganny sertifye konman enn ki an sekirite, sa dimoun ki pe anmenn sa bato pou osi bezwen prouve ki i kalifye pour fer sa e ki'n pran kont tou bann mezir sekirite lo lanmer. Ler nou pe koz Certificate of Proficiency, savedir sa dimoun ki pe komann sa bato, ki pe anmenn sa bato, an kreol nou dir pe anmenn sa bato. Li definitivman i pou bezwen, avan i ganny sa, i pou bezwen vin fer en pti legzamen oral kot SMSA. E apre ki i'n pas sa legzamen, obviously, nou pou donn li en pti parey license, en pti kart ki i pou mars avek. E oka i annan lapolis ki aret li, ensidswit, i kapab prezant sa pour dir, be bon, mwan, mon annan sa sertifika, anmenn mon bato, mon speedboat, mon jet ski. I aplikab sa pour depi speedboat, jet ski, tou bann pti bato anba 10 met. Lot regilasyon ki'n sorti konsernan bann fre asosye avek Lotorite Sekirite lo Lanmer. Sa i pou nepli tonm anba Lotorite Licensing, me pou ganny administre par SMSA anba en sel lalwa. Nou'n met sa bann fees, bann nouvo fees, bann nouvo servis ki nou pe al offer, nou'n met sa bann nouvo fees dan sa lalwa. Osi nou'n met bann fees from nou vye lalwa, the Merchant Shipping Act, dan sa nouvo lalwa. E nou'n reviz en pe, nou'n bezwen, mwan, nou pe reviz en pe sa bann fees akoz sa lalwa i date 1995. E nou pa war nou sa, the economic climate currently ki nou ete, i annan fees ki ti 75 roupi, i pa pe relevan konmela avek the economic climate. So, nou bezwen reviz en pe sa bann fees osi. Logmantasyon i plizoumwen between 50 e i annan ki 100%. Nou'n bezwen, nou'n war li neseser pour nou kapab ogmante akoz i ti, parey in refer sorti, i ti vreman ba. Nou'n met bann pri ki nou'n war ki dimoun, parey ou annan ou pti bato prive, nou'n met li en pri ki ou kapab afford pour peye. Akoz bear in mind, pour dir nou pe rekomande ki ou annan lasirans osi, savedir ou annan lasirans pour peye, akoz i en kondisyon sa ki nou'n mete pour idantifye ou bato, si ou annan en pti lasirans lo ou bato as well. Ansyen politisyen e pret Gabriel Hoareau, mye koni konman Gaby Hoareau, ki ti mor Sanmdi pase a laz 82 an, in antere ozordi. Son fanmir e zanmi in dekrir li konman en personnaz ki'n kontribye pozitivman dan listwar pei. Msye Hoareau ti en pret dan Legliz Katolik e apre sa i ti dedye serten parti son lavi dan politik. I ti mor Sanmdi le 28 Zanvye kot son lakour Pointe Konan. Son nyes, Josiane Bristol, e zanmi Ralph Volcere, i retras parkour lavi Gaby Hoareau pandan son pelerinaz lo later. Gabriel Hoareau, mye koni konman Gaby, ti ne le 15 Mars 1940. Msye Hoareau ti ganny ordonnen pret an Zen 1964, a laz 24 an. Pandan son parkour konman pret, i ti pran sa konman son misyon pour ed bann pov, kot i ti rode e enport bann lenz sorti aletranze e partaz avek bann ki ti dan bezwen. E bokou dimoun ankor rapel sa koze ki dir, "Mon ser, mon frer, ou'n abiye dan lenz Per Hoareau." Apre ki i ti arete konman pret, Gaby, parey son bann zanmi ti apel li, ti reste konman en angaze fidel dan dyosez Legliz Katolik. I ti redakter an sef magazin L'Echo des Îles, tar dan bann lannen 1990, e nou ava rapel li pe distribye L'Echo des Îles dan bann parwas, e san oubliy son lavwa ki menm si ou dan en distans, ou ti pou tann li pe koze. Nyes Msye Hoareau, Josiane Bristol, i koz lo lanmour son tonton anver Bondye e Legliz. Ler in antre per, in fer tou son mye pour lavi Legliz, in toultan la, e menm si in kit per, i pa'n kit Legliz li, akoz in kontinyen fer en kantite, parey kekfwa en bon pe dimoun i konnen, Ton Gaby ti sa enn ki ti editer L'Echo des Îles pour en bon pe lannen, e i ti fer sir i al delivre son bann L'Echo des Îles li menm kot tou bann parwas, e pour li sa, delivre L'Echo des Îles dan Sanmdi, li avek mon tantin, Tant Cécile, ti'n vin en parkour adventure, konmsi ou konnen, zot anbark dan loto, zot fer letour pour al delivre L'Echo des Îles, pas kot Simon Anse Fort pour aste zot bouden, pas kot Madanm Lawa Baie Lazare pour aste zot larou saret, konmsi in kontinyen fer sa bann keksoz. E lo kote Labib, i ti lo sa komite ki ti tradwir Labib an Kreol. E nou tou nou konnen in fer en gran louvraz lo sa kote. E in toultan pe kontinyen, ou konnen, parey i koz avek lezot per, in mentor serten per, kekfwa ki ankor pli zenn ki li, e in gard sa kontak avek lezot dimoun dan lavi Legliz. Madanm Bristol i dekrir son tonton konman en zonm avek en gran leker e lanmour pour lezot. Dapre son nyes, Ton Gaby, parey son fanmir i apel li, ti en farser. I dir ki i ti kontan bann fonksyon ki lafanmir ti organize Pointe aux Sels, e la i ti zwe domino e anmize avek zot. En randevou ki pa ti manke. Ton Gaby ti annan trwa zot zanfan dan son fanmir. Ti annan mon papa, lene, Michel, ki ti mor 32 an pase, almost. Ti annan li menm li, Gaby, dernyen pti piti, ki ti antre per a laz 24 an. E ti annan mon tantin, ki ti leser, Cécile Hoareau, e li osi in passed away just over a year ago. Zot ti en fanmir ase close, ou konnen ler i annan trwa zot, me selman de in antre dan lavi relizye. Me selman keksoz ki toultan Ton Gaby i fer riye, i dir, ler zot toulede ti'n antre dan lavi relizye, mon papa i konplent, i dir, "Maintenant, je dois appeler mon petit frère mon père et ma petite sœur ma mère." Ki pour li, pli gran ki zot, i bezwen annan sa form respe. Ki mannyer ou pou dekrir ou tonton? Mon tonton in en lavi ekselan, mon krwar. Akoz mon tonton ti'n antoure avek dimoun ki kontan li. Zanmi ki i vreman annan tou son byennet a ker e in fer en kantite. Ton Gaby in fer kantite dan politik, dan lavi relizye, e menm dan lavi lafanmir, ou konnen, sa lavwa ki'n la toultan. Mwan, mon premye memwar Ton Gaby, i asiz lo son lazanm, i pe ekout sa lavwa, sa lavwa ki rezonnen, sa lavwa ki dir ou ki pou fer. So, in mean en kantite pour en kantite dimoun, mon krwar. Ki mannyer ou dekrir letan ou'n aprann sa nouvel, eski ti malad? Ton Gaby pa ti malad malad. Ou konnen, i ti annan son bann pti mo, i ti annan son bann pti, par egzanp, dyabet, tansyon, i ti annan aneurysm. Me selman i pa ti malad pour nou dir pou passed away. Me fransman, i ti'n pare. Akoz i annan en pe letan i pe koz ek nou lo li, ler i pou ale, kwa ki nou pou fer, ki mannyer keksoz pou marse, li in anvi al zwenn son met. Ou konnen, i pa en keksoz ki pour li ti'n en soufrans. E ler mon'n aprann ki in tonbe Sanmdi swar, ler Aunty Jeanne i call mwan pour dir mwan in tonbe, mon pa ti premye kou mazinen that bad. Mon pe al kot lopital. Me selman ler mon'n tande ki in ganny deklare mor, in en pwanyar, me selman at the same time, ou dir i pa'n soufer, in al, mon krwar, parey li i ti anvi. Pa konmdir li menm toultan, i pa pe donn personn pour mwan. Ton Gaby, mon krwar nou pou mazin li as sa zonm farser, fer fars partou kote i ale. Mon krwar ler i ti al kot lopital, parey konmdir Angle, ler i pas en kou laba, he was the breath of fresh air, ler i pas kot Leveshe, ler i pas kot Domous, pe fer tou dimoun riye, e kanmenm i pa konnen dimoun li. I annan en pti joke pour rakonte, i annan en pti keksoz pour fer lavi gou. Par egzanp, nou sinyatir i ekri HOARAU, e li toultan i fer sir, fer tou dimoun konpran, ekri son sinyatir byen. Gara ou si ou mal ekri sa sinyatir, me selman i fer son fars, li i en Hoareau san E. Fodre zot konpran sa. Msye Hoareau ti zwenn lasenn politik boner dan bann lannen 1980, dan parti MPR, Mouvman pour Larezistans, ki ti apre sanze pour vin Seychelles National Movement, SNM. Msye Hoareau ti osi met kandidatir pour parti United Opposition, UO, Anse Etoile, e an 1998, i ti kandida elektoral pour distrik Anse Boileau, i ti osi en manm komite egzekitif parti UO. Msye Hoareau, ler mon ti pe grandi, mon tann koz lo li isi dan Sesel. Akoz li, a lepok, ler i ti'n fek vin pret, i ti fer en legzersis kot i ti al rod bann lenz dezyenm men dan Lerop, Lamerik, partou, e i ti pran, i ti distribye avek bann dimoun isi, e i ti byen koni konman Per Hoareau. Me loportinite pour zwenn li e devlop en relasyon avek li ti arive ler mwan mon ti al an egzil Langleter. E li, a lepok, i ti pe reste Belzik, me ler, ansanm avek Gérard Hoareau, Paul Chow, avek Msye Frisseau, Robert Frisseau, zot ti pe ouver parti SNM, Seychellois National Movement, e li ti sorti Belzik, i ti vini Langleter pour form sa parti. E la kot mon'n zwenn li, e la kot nou'n devlop en lamitye, e nou'n vin vreman bon, bon, bon zanmi ziska son demise de trwa zour pase. Gaby Hoareau pour mwan en zonm eksepsyonnel. Mon'n ganny sans konn li byen, de fason entim, e i en boug fran, i en boug onnet, i en boug ki i pou dir ou keksoz mannyer i ete. On top of that, i en boug osi ki annan en bon leker. I a tir son semiz lo li pour li donn ou, pour protez ou. Sa kalite dimoun ki mwan, mon war Gaby Hoareau i ete, e pour mwan i en ero pour Sesel, pour son kontribisyon ki in fer partou kote, in dan bann choir, in isi, in laba, dan legliz menm, menm ler i ti'n kit pret, i ti al en kantite letan Leveshe, al laba, al donn en pe sipor e travay pour avans Sesel ansanm parey nou tou nou pe fer. Gaby ti en manm aktiv Lakoral Music and Choral Society of Seychelles, ki i ti zwenn an 1997, en group ki ti kree, dirize par oter, konpoziter e mizisyen David André. Apre ki zot in aprann son lanmor, fanmir e zanmi Gaby i dir zot pou rapel li pour son bann bon konsey e lanmour ki i ti annan, sirtou pour bann pov. Fondasyon Danny Faure in ozordi sinny en lagreman avek Fisheries Transparency Initiative, FTI. Sa de partner in siny sa lagreman akoz zot partaz menm vizyon pour promouvwar lapes soutenab dan Losean Endyen atraver latransparans e aksyon kolektiv. En tel lagreman pou asir kolaborasyon ant le de lorganizasyon, anrisi konesans piblik e form deba parmi bann partner dan Sesel, tel ki sosyete sivil, medya e bann zanfan, lo fason ki sekter lapes i ganny zere. Sa lagreman pou osi anmenmtan fer ki le de lorganizasyon i ansanm promouvwar FTI konman en zouti pour amelyor latransparans e envit plis partner pour partisip dan lapes dan rezyon Was Losean Endyen. Mersi pour ou ki'n swiv bilten, bonn kontinyasyon e bonswar.